Tila tanurtem ajak dangi Tsüngrem temeim salem abener. Tanü asenok ajak longjemer tatsüka Tsüngrem külemba nung mapang indokti. Iba tekülem tenzüka ni tatsüka sarasademer. Temeshi Kibur Tsüngrem, nenem tenüngsang agütsür. Onok ajak anogo tajung mapang tajung moaja, TV nung mesüra phone nung dang saka onok longjemer külemi iba mapang, tila tanurtem alembang nung alirtem den külemi, tanela ka nung, tamang ka nung longjemer na külemtsü mapang lapoktsü nung nenem tenüngsang kanga agütsür. Iba mapang tatsüka onoki na külemba nung shilem agia, ne o azüngba aser ne o nungi otsü ashiba ajanga onok ajak moajang ni ta nenem bendanga yuja, ne temoatsü leniba jazüka sarasademer saka ajak jene koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang mapang asenoki Sangtila aser Imchayangla nungi Tsüngrem o azüngba angatsü, aser iba sülen Tsüngrem o nungi Mosa otsü ka angati. Tanü asen lima temeim mokonga aoba mapang, Tanela Tashi Angutsü asoshi Mezüng Korinth 13:1 nungi 13 yamai azünger. Ni nisungtem aser kotak tenyartem oshi nung jembiaka, saka kü dak temeim melira ni takoba ola mesüra takoshiba yin aküm. Ni shin o jembitsü sempet liaka, aser meim o ajak aser temetetba ajak metetaka, aser ni teneptem ajungtoktsüsa tamang tulu liaka, saka kü dak temeim melira ni kecha masü. Ni sensaker mesütsü kü rongsen ajak agüjaka, aser rongdaktsütsü kü mang bendanga agüjaka, saka kü dak temeim melira ni tajangzük maka. Temeimi talangka aremzüker aser taochi sayur. Temeimi tenük memeremer, mezü meküm aser mesüra külaka mebenshir. Temeimi mesütepi mebenshir, pei asoshi kecha mebushir, ain matoker, tangar majung masüker. Temeimi mesütepi mebenshir, pei asoshi kecha mebushir, ain matoker, tangar majung masüker. Temeimi tamajung nung mepelar saka ochi den pelateper. Temeimi ajak imlar aser ajak aremzüker. Temeim kodanga majentsü, shin o jembiba otem aliyonga aji sitemtsü, bendanger oshi jembitetba asüyonga aji anena toktsü, temetetba shisatsü sitemtsü. Kechiyong asenoki tesadang dang meteter aser tesadang dang sayutsüngir. Saka tapensaba kodang arudir, idangji mapensaba sitemtsü. Kodang ni tanur liasü tanur ama, ni jembi tanur ama, ni bilem tanur ama, ni shisadang. Saka tangbo ni tain aküm nung ni tanur yimsü indokogo. Kechiaser tangbo asenoki tanü dangtsü nung mejangjai angur, saka idangji tejak o tejak na angutsü. Tangbo ni tesadang dang meteter, saka idangji ni kechi koda jungjunga metettsü, aji oda nia junga metettsü. Jokorla tangbo tamang, timla temeim. Item asem teti lir aser item rongnung temeim tulutiba lir. Ibai Tsüngrem o, Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Ni asenok den Tsüngrem o yamai azünger. Idangji alima nung alir ajak, nübur, kin aser oshi ajak dangi Darius chubai zülu. Nenok den tesünep züinang, kü yimli yimsüsüba ajak nung Daniel Tsüngrem madang atendenang aser tsübuang ta ni ozüng ka yanglur. Kechiyong pa taküm Tsüngrem, teti maraksü aliba, aser pa yimli kodanga mesamatsü, aser pa yimsüsüba teti tatem tonga alitsü, pai kümzüker aser suiter, kotak aser alima nung pai temaitsü aser tesüngmangtsü inyaker, pai mulu senzü ain nungi Daniel kümzük. Daniel 6:25 nungi 27 tashi. Pa o angashir ajak moajang. Amen. Tanü asenoki Laishiba nungi Mosa otsü angati. Mosa ya Israel nunger ka lir, pa Egypt nung Israel nunger jabaso ayutsü memelaba mapang ka nung, tia ka Pharaoh kibongi anitet. Shirnoki Israel nunger Egypt lima nung alar tia nung ayu. Kodang Mosa tain aküm, pai tai tuluka inyak, iba yongji pai Egypt lima nungi jena Midian limai ao. Küm talangka lir külen, kotak tenyar Mosa dangi adok, aser Mosa dang Egypti oa Israel nunger anitettsü ashi. Talangka Tsüngrem dang mepir külen Tsüngremi pa teti Aaron, pa tenüng nung o jembitsü mela. Mosa Egypti ao aser pai teti Aaron den ajuruteper külemi Tsüngremi tenyaba mapa ajak inyaktsü lemsa. Israel nungerji Egypt nunger alar liasü. Ashiba ama Israel nungerji Egypt nunger alar liasü, saka Mosa asoshi Tsüngremi sentong balaka renemjia liasü. Mosa aser Aaroni par nübur ajak den longjemer Pharaoh den jembitsü ashi, aser iba sülen tena Pharaoh dang par nübur alar tia nungi chiyoktsü asoshi jembitsü ao. Aser tenati Pharaoh dangi ao, Tsüngremi yamai ozü nübur chiyokang ta ashir ta ashi. Saka Pharaohi Israel nunger nem ano mapa tali tasakbang inyaktsü iba yongji agütsü. Aser Israel nunger lenirtem Mosa aser Aaron ajanga iba temerenshi ya angur ta kanga jashia liasü. Anungji Mosai Tsüngrem dang jeba kechiba yamai yang ataloker ta ashi. Saka Tsüngremi ashi, nai ni kechi inyaktsü aji angutsü. Kechiyong ni alima ajak nung kibur lir aser ni nenok alar tia nungi anitettsü ta ashi. Mosai Tsüngremi ashiba par nübur dang ashi, saka parnok kanga tezü atang nung parnoki pai ashiba manga. Tsüngremi Mosa dang ano Pharaoh dangi wang aser pai koma inyaktsü ashir, shitakji inyaktsü ashi. Aaroni ama aliba mechi Pharaoh anasa tsükdaktsütsü ashi. Aser iba jagi per aküm, saka Pharaoh kangabo mesüngmang. Pai par kidang alir shisa kar aser ain amshirtem jar kasaji ajok agi parnokia per kümdaktsü. Saka Aaron ajok jagi Pharaoh kidang aliba ajok ajakji meyokadok. Saka Tsüngremi ashiba ama Pharaoh temulungjang tali meranga aküm, aser tenati ashiba manga. Ano Tsüngremi Mosa dang Nile tzükümi wang aser Pharaoh ajuruang ta ashi. Mosa aser Aaroni Tsüngremi ashiba ama inyak aser Nile tzü ajak azü kümdaktsü, saka ano Pharaoh kidang alir shisa kar aser ain amshirtemia Nile tzü kasaji temerem kümdaktsü. Anungji Pharaohi Israel nunger chiyoktsü memulungi liasü. Anungji Tsüngremi Egypti wara tuku yoka pa tashi tulu sayu. Saka Pharaoh mulungjang taliba meranga aküm, aser Israel alar tia nungi chiyoktsü memulung. Tatembangbuba wara yokba aonung, Pharaoh aoksa sak, aser pai Egypt lima ajak nung tajepba ola tulu angashi. Kechiyong Egypt nunger kibong ajak nung tasüba meli meliasü. Aser Pharaohi Mosa aser Aaron dang Israel nunger ajak anir wadokang ta ashi. Anungji Israel nungeri Egypt lima kera dang toktsü aser Kanan lima bushia parnok ket nung aliba rongsen tulu ajak bener aotsü tenzük. Kodang Israel nungeri Pharaoh aser par sepai talungtsü nung arua angu, parnok tzübu süta aküm. Saka Tsüngremi parnok asoshi lenmang lapoktsü aser parnoki Tsüngremji shitakba Tsüngrem ta metet aser Mosa tashi anga anidak. Ozü dak teti meima aliba Kibur Tsüngrem, nai onok alangzük nung nenem tenüngsang agütsür. Onoka Mosa ama na angateta, ne sentong meteta, timtem tekangshi ajuruaka, nai mulungba ama jajatettsü aser inyaktetba tila tanur kaka asütsü nai onok yariangma. Yisu tenüng nung tebu dang mepir, ajakji nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.